إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, diviz an de. Diviz kwa an de? Diviz zot bann zour de Hajj an de dan zot latet. Mwa ki la, mo kone bann zour ki konsern mo Hajj, se le 8, le 9, le 10, le 11, le 12 e le 13. Kan mo'nn gagn mo dat devan mwa, mo diviz li ziska le 10. Vedir le 8, le 9, le 10, sa se mo premie parti. Le 11, le 12, le 13, sa se mo deziem parti. Kifer? Parski le 11, le 12, le 13, mem plas, mem aksion, mem ler. Kanta le 8, le 9, le 10, ki ena bann sanzman, ena bann bouze, ena bann regleman e ena bann diferan ler. Kanta le 11, le 12, le 13, mo redir zot, mem ler, mem aksion, mem plas. Donk sa se mo dernie parti, mo fini, mo kone li fix. Si par lord Allah mo'nn konpran mo premie parti, mo zis aziste sa ki nou fer dan sa 25 minit la, inshallah, zot gagn zot bann zour Hajj devan zot. Apartir de la, avan mo koumanse, koz avek zot mem. Ladernie fwa nou'nn aret lor Muzdalifa. Vedir, kan mo pe dir Muzdalifa, mo fek sort Arafat, mo'nn vini la mwa. Mo premie desant dan Arafat, dan Muzdalifa, mo kone konsernan namaz, mo ena namaz Magrib ek Esha. Pou enn kikenn ki pa pou bouze, li pou ena osi Fajar, e sa ziska soley leve. Pli gran ibadat ki mo ena pou fer dan Muzdalifa se dormi. Pou bann vie personn, bann madam oubien sa ki ena zanfan avek li, apartir ki ler li kapav bouze? Dernie tier lanwit. Fer Fajar dan Muzdalifa, se parmi bann aksion ki konplet rit enn personn dan so Hajj. Li kontigne ziska soley leve e pas enn moman dan Muzdalifa, se enn obligasion. Donk, enn dimoun li sot sa konpletman, eksepte ki li bizin pey enn dam. Sa ki nou ti pran ladernie fwa. Nou kontigne. Lematin, mo leve le 10. Le 10, kouma nou ti dir zot, se Bakrid. Se premie fwa ki, kouma nou dir, si pou lapersonn ki pe al premie fwa so Hajj, ki li leve Bakrid, li pena namaz Bakrid. Kifer? Parski li ena pli gran ki sa. Li ena Jamarat. Bliye lord aster. Parski nou pa kone laba sitiasion kouma vini, lakel mo bizin fer premie. Vedir Jamarat, lakel ki mo ena pou al bate? Peti, mwayin, gro? Kouma mo kone pli gran la sa? Li pli pre ar Makka. San konte ena bann ekrito laba. Komie ros mo bizin avoye? Set ros. An sitan Bismillah, Allahu Akbar, le premie fwa, e lot sis fwa se zis Allahu Akbar. Parmi bann kestion ki nou'nn gagne, se kot sa nou ramas ros? Ninport kot sa ou ramas ros. Ou dan Makka, ou dan Mina, ou dan Muzdalifa, ou dan Arafat, ou kont le nonb de ros ki ou kone ou pou servi pou Hajj, ou pran so sibstitision tou ou amene, pena okenn restriksion. Wi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn so konpagnon pou al ramas li dan Muzdalifa, me a okenn moman li pa'nn dir oblize ramas ros dan Muzdalifa. Imazinn ou, si ou gagn drwa ramas ros ki'nn fini servi. Sa se laprev ki pena okenn regleman spesifik lor laplas ki nou ramas ros. Deziem, se hadi. Nou konn ladiferans ki ena ant hadi ek kourbani. Hadi se sa ki konsern morit Hajj, kourbani sa ki tou mizilman fer le 10 Zilhidja. De la, pena okenn lalwa ki dir si to pe pran laba, to bizin pran enn par dan Moris osi. Pa les nou rant dan sa zwe la, e kouma mo dir zot, enn hadi, seki li oblize et fe dan Madina, dan enn plas sakre. Sa li pou retourn lor selwi ki'nn pran zot responsabilite, li pou pran zot kas, e inshallah li pou et fe dan bann zour e plas ki bizin. Trwaziem, se raz latet. Pou enn fi, pou enn madam, se tay so seve. Sa, kouma mo dir zot, li vinn lor kwafer. Pa les zot, lakoz lafatig, et cetera, fer li ot ki laplas ki fer li. Answit, katriem, se tawaf e Safa Marwa. Dan sa kat ki devan zot la, ser frer, ser, bismillah. Dernie kiksoz ki nou aprann. Komie aksion ena devan nou la? Ki ena lor mwa la? Ihram. Dan sa kat la, ninport ki de ki mo fer, li permet ki mo tir mo ihram, mo rant dan mo linz normal. Dan sa kat ki devan nou la, swazir de ladan, kan sitiasion inn vini pou mo fer laksion. Komie mo bizin fer? De ladan. Li permet ki mo pran enn bin e mo tir mo ihram, mo met mo linz normal, mo kontign mo lot rit ki ena dan Hajj. Sa se dernie kiksoz ki nou pran avek sa kat la. Donk, li inportan aster pou nou konn nou letan. Kan mo dir zot konn nou letan, vedir kouma nou klas li, pou ki mo santi mwa alez pou mo kontign bann leres. An dot mo, lakel ki mo kapav amenn pli vit ladan. Mo donn zot enn sel lexanp e mo redir zot, pa oblize zot fer li koumsa. Mo'nn leve dan Muzdalifa, mo'nn fer Fajr, soley leve. Dan pe bouze pe al Mina, mo get Jamarat, mo trouv fasil pou mo bate. Malgre pou ena dimoun, me li dan porte, li kapav pran mwa enn 45 minit, 1 er tan. Laba kan dir fasil, bliye 30 premie minit. Koz pa lertan. Kan pe dir ou fasil, kan pe dir ou ti mama. Ti mama se pa dan 2 minit sa. Ti mama se dan 1 er tan, 2 er tan. Donk, letan mo gete, mo trouv li dan porte, dan 1 er tan, 1 er tan edmi, mo kapav fini bate, mo'nn al bate. Kouma mo fini bate, mo raz mo latet. Komie mo'nn fer? Mo'nn desann Azizia, mo rant dan lotel. Ki mo fer? Mo begne, mo sanz mo linz, ki mo res pou fer? Kourbani. Kourbani, bann enn pran responsabilite, wi, non? Mo ale, mo fer mo tawaf, mo Safa Marwa, avek ki linz? Alez, wi, non? Sa se enn sel lexanp pou montre zot ki se zot ki fer zot planifikasion. Bismillah. Nou rant dan deziem parti. Kan mo dir zot dan deziem parti, se pou lafason ki nou aprann. E non pa dan Hajj li vinn deziem parti, hein. Hajj se le bann zour konple. Koumansman, ou dir nou koumsa, le 11, le 12, le 13, li trwa zour. Answit, ou dir nou mem plas, mem ibadat, mem ler. Wi, parski mem plas, nou pe koz Mina. Mem ibadat, parski sa ki nou ena, laksion ki nou pe res Mina, seki nou ena pou al bat tou le trwa Jamarat aster. Yer le 10, lakel nou ti bate? Pli gran. Le 11, le 12 e 13, lakel ki nou bizin bate? Tou le trwa. Answit, nou dir mem ler, parski gran, kan bate le 10, apartir ki ler li koumanse? Soley leve. Me pou sa trwa la, le trwa koumans apartir zawal, ler ki Zohar rantre. Nou dir mem plas parski se Mina. Nou dir mem ibadat parski tou le trwa olie de enn. E nou dir mem ler, konpare ar sa ki nou ti al bate yer ki ti apre ki soley leve, isi la apre zawal, vedir kouma ler Zohar rantre. Pou tou le trwa li parey, pou tou le trwa li parey. Pou tou le trwa zour li parey, pou tou le trwa zour li parey. Si zot konpran sa, zot fini terminn zot Hajj. Si zot konpran sa parol la, zot fini konpran zot Hajj, rezis detay aster. Sa zot deza kone. Sa nou obtenir li parski nou pou gard li pou lafin. Apartir de la, nou koumans li. Sa mem ki nou apel Ayyam Tashriq. Ayyam Tashriq, li site dan hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se enn zour kot nou manze, nou bwar, donk li pa rekomande ki nou gard roza sa bann zour la. Ayyam Tashriq, an mem tan selman ki nou pe trouv devan nou la. Sa kolonn la, ki ete sa? Gama ki met sa? Non. Sa kolonn la, sa mem ki reprezant Jamarat. Kouma mo dir zot, nou ena tandans dir shaytan, shaytan, shaytan. Ofet, se Jamarat. Li vinn dan sa fason la. Get so ron. Plis sa ki ou ena pou fer, se fer ou ros tom sa ron la, dan sa ron la. Eski difisil? Sa ki ou ena pou fer, se pa ou ros tap ar sa miray la. Se ki ou ros tom dan sa ron la. Ou ibadat inn konte. Li sinp pou nou konpran. Kan nou debout, nou fer namaz, ki direksion nou vire? Koz for. Qibla. Kifer zot pa dir nou vir direksion Kaaba? Malgre ki se Kaaba ki le target. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fawalli wajhaka shatral masjidil haram." Vir twa ver direksion Masjidil Haram. Parski si li ti dir nou vir direksion Kaaba, li ti pou difisil lor nou, wi, non? Mo kone Kaaba, Masjid Haram, dan sa direksion la, vir dan, ayo non, bouz enn tigit plis dan drwat, ki to pe gagn? Pa trouve met difikilte? Non, enn tigit dan gos, bouz to zepol, ki to gagn mo zepol? Mo kone li laba, mo vir dan sa direksion la, ki mo bizin gagn li drwat, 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 drwat la? Parey koumsa mem. Nou bizin gagn li, ki to pe mezire, sniper twa? Inn dir twa, avoy to ros, li tom dan sa ron la. Mem to pa'nn gagn li dan premie saf, to'nn avoye, alhamdulillah, li tom ladan, to ibadat konte. Se bann ti detay ki kan ariv laba ki zot pou trouv, e vremem ena dimoun pa'nn aprann, inn vini alor. Ena dimoun vremem pa'nn pran ibadat la kouma bizin, exsepte ki li pe fer li dapre li so konpreansion, nou kontigne. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone avan nou rant dan plis detay, se pas de nwit dan Mina, le 11 oubien le 12, sa li et konsidere kom enn sel obligasion. Le 11, le 12, sa ki bizin. Le 13, sa ki sunna. Res le 11, le 12, le de ansam, se enn sel obligasion. Donk, si enn dimoun inn malad le 10, li'nn res lopital, li pa'nn gagn drwa sorti, li'nn rat enn obligasion, li bizin pey enn dam, wi, non? Me malgre li de nwit, sa li kont kom enn sel, donk li pey enn sel dam. Donk li pey enn sel, pa lakoz ou kone ou rat de nwit la, ou bizin pey de dam. Non, sa li kont kom enn sel obligasion, donk li pey enn sel dam, e inshallah, sa sitiasion la pa ariv nou. Apartir de la, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, li ti demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam permision pou li res, pas lanwit dan Makka pandan lanwit de Mina, pou li tir delo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti permet li. Donk, nou trouv kan ena enn rezon, kan ena enn rezon ki pou amenn boukou benefis. Parski a set epok la, pran delo depi Makka, amenn dan Mina pou bann la bwar. Lanwit, li pas so lanwit laba pou li pran delo, li amenn dan Mina. Sa se laprev kan ena enn obligasion, enn nesesite, enn dimoun li kapav res dan Makka, me selman, kouma mo dir zot, li pey enn sel dam, malgre ki li de lanwit. Aksion ki ena avek nou, se tou le trwa Jamarat. Mo redir zot, si ou trouv difisil pou aprann le nom, kone li pa enn problem. Ou'nn kone apel li tipti, apel li mwayin, apel li gran. Al lor lamem. An arab, li vinn Sougra, Wousta, Koubra, ayo, kone difisil, pa fer nanye ou. Me ou kone, mo ena sa trwa la pou al bate sa zour la. Tipti, mwayin, gran. E mo kone lafason ki zot pozision ete, mo pa fer okenn difikilte pou mo kapav diferansie zot. Tou le trwa vinn apre zawal. Kouma mo kone tou le trwa vinn apre zawal? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, pou bann personn ki, zot hajj, li ena enn gran rekonpans. Me apart sa, bann rit ki vini omilie, li vinn ot rekonpans ki zot gagne. On dire, mo lapey, mo gagn li, mwa. Me selman mo gagn allowance, mo pa'nn absan. Mo gagn allowance, mo pa'nn vinn tar. Mo gagn allowance, mo met iniform, zame mo met linz normal. Be sa bann tipti la, dan Hadj ou gagn li. Par exanp, malgre li pli gran, mo profite sak zour mo pe fer enn tawaf. Ki rekonpans mo gagne? Mo gagn rekonpans ki mo'nn liber enn mizilman esklav dan sime Allah. Kone liberasion enn esklav, valer dizour, la nou pe koze la, li vo par milion sa. Si enn zwer foutbol, zis pou li bat trwa, kat koupie dan boul, li vo par 100 milion ero. Li lib pourtan, me selman inn pey twa pou sa. Ase imazinn ou enn esklav komie pou ete. Enn tawaf ou fer avek so de rakat, ou gagn sa rekonpans la. Pourtan, mo Hadj, par la mo pe gagn mo rekonpans, me bann lezot ibada, so rekonpans li vini. E kouma nou ti dir osi, ou donn sadaka dan bann zour de Hadj. Ariv enn moman, ou dir, "Avek sa ki ou pou done?" Dan bann mall laba, pa dir ou al fer shopping la, ou pou trouv bann kare, bann stand ki anba inn ekrir sadaka, lillah, sa bann la ou kone genuine. San ki mo dir bann lezot pa genuine. Parski ou bien ou resi, et cetera, ou fini kone kot sa i ete, donk ou kone, parmi bann rekonpans ki vini ot ki ou Hadj, se kone kan ou pou bat Jamarat, sa pou vinn enn lalimier pou ou zour Qiyama. Sa pou vinn enn lalimier pou ou zour Qiyama. Bazan dan Soura Hadid, ou fini konpran ki sa zour la, li pou enn zour nwar. Se bann ibada ki amenn lalimier zour Qiyama ki ou'nn fer lor later ki pou eklersi ou lao. E enn ladan ot ke sa, se kwa? Apar, dan footnote. Zot lor sa, non? Nafil pa ankor fini? Enn de bann ibada ki amenn lalimier zour Qiyama, ot ke bat Jamarat. Alhamdulillah. Se Soura Kahf. Me zot deza konn li, me selman mo konpran zot, zot latet dan Mina la. Ale, pa fer nanye, res dan Mina alor. Pa retourn deswit la, hein. Abdullah ibn Umar radiallahu anhu ti bat Jamarat ki pli pre avek set ti ros, an fezan takbir avek sak lanvwa ki li avoye. Tann bien la, hein? Li bat Jamarat ki pli pre. Pli pre la ki ve dir? Pli pre ar Mina. Kan li pli pre ar Mina, ki lakel Jamarat sa? Tipti. Set ti ros. Answit, li bouz devan, li al kot later plat e li ti pe fer dua longman. Sorry. Anfas de Qibla. Li lev so de lame, li fer dua. Get laksion bien devan zot. Nou trwa Jamarat devan nou. Enn, de, trwa. Sa Mina, sa Makka. Li vinn dan sa direksion la. Li bat tipti. Later plat, li retir li dan kote drwat, li lev lame, li fer dua. Sa pa'nn konpran sa la. Ok? Answit, li bat sa ki omilie. Kouma li ti pe bat premie la? Kouma ki ve dir? Set ros, premie fer Allahu Akbar, leres tou fer Bismillah. Answit, li ti pe al dan so kote gos. Kouma nou kone ki drwat ki gos? Nou get direksion Qibla. Li vinn dan so kote gos, li al kot later plat, ve dir kot pa gondole pou li gagn fasilite dibout, li lev lame, li fer dua longman. Li bat premie, li al laba, li fer dua. Li bat deziem, li vinn isi, li fer dua. Ok? Answit, li ti pe bat Jamarat al-Aqaba, pli gran la, pli gran la. E li pa ti pe arete kot li. Ve dir, li pa fer dua kan li fini bat sannla. Kouma fini, li ale. Get laksion bien devan zot la. Li vini, li bat premie. Kot mo kone ki drwat ki gos la? Mo get direksion. Dan direksion Qibla, mo kone sa ki apel drwat, sa ki apel gos. Sa ki pli pre ar Mina, tipti, sa ki pli pre ar Makka, gran. Omilie, pres omilie li. Li vini, li bat sa. Li dibout laba, li fer dua. Li bat deziem, li debout la, li fer dua. Li bat trwaziem, li ale. Sa aksion la, kan li'nn fer li, Get ki li dir aster. Mo finn trouv le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam fer kouma? An dot mo, letan nou tir Ibn Umar radiyallahu anhu, nou trouv kisannla ki'nn bat koumsa. Donk, dan de, trwa semenn ki pe vini, kisannla ki pou bizin bat koumsa aster? Se zot ki bizin bat koumsa, inshallah. Sa se lafason ki nou bat Jamarat, nou get li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe bat Jamarat al-Aqaba, pli gran, li ti pe ale e li pa ti pe arete. Vedir pou fer dua. Lor komie nou fer dua? De premie. Lor gran nou arete, nou fer dua. Ti dua, long dua. Long dua. Dan Hajj, apart dan latant, se bann plas ki dua aksepte, swiv li bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe al bat le trwa Jamarat pandan ayyam tashriq, li ti pe al marse e li ti pe retourn. Vedir nou le azout se zoning dan nou Hajj, pa vedir si demin ou pran transpor, ou pa pou et rekonpanse. Me selman, pli sir, kouma mo dir zot, pou zot sirtou, inshallah, zot pou al marse. Zot pou al marse. Ki zot fini konpran par sa la? Sa latant Mina. Jamarat kote? Ayo, kone nou pa'nn ale. Wi, pa fer nanye, mo dir kot li ete la. Pa egzazere. Li redwi. Ah, nou pran bis desann. Ou konpran? Ou mars 45 minit a 50 minit, ou ariv laba. Ou bat Jamarat, ou retourne 45 a 50 minit. Kisannla ki parl lor lalenn konpran ki mo'nn dir li la? Ale dir, zot konpran zot. Si to pa ankor koumans marse azordi pou to al fer Hajj, kone to pa ankor bien prepare alor. Si to pa ankor, preparasion pou Hajj, se pa zis lakonesans, se pa zis lateori, se pa zis to pran to not, se pa zis to prepar to bagaz. Si to de lipie pa ankor koumans marse, to ankor pe al namaz dan loto azordi, to pa ankor kapav mars 2 kilomet san arete, to pa ankor pare pou al fer Hajj, krwar mwa. Parski sinon to lipie kapav vinn pli gro ki to latet. Nou pa swete. Me selman tousala li form parti dan to preparasion. Koumans li tigit, tigit. Zot ena 2 semenn, mars 15 minit, azout 10 minit sak zour. Fodre zot kapav mars 2 zerdtan non-stop. Non, be pena letan. Pena letan, ki to bizin fer? Mo ena sa, be kan to pou al fer sa, ki fer sa pou twa? Kone kan bann zistifikasion vini, ou gagn riye avan ou gete. Li dir ou pa pou gagn letan parski bizin fer sa, be kan to pou al fer Hajj, sa ki pou fer sa pou twa? Pa krwar to indispansab. Se nou sel Hajj sa. Prepar nou, frer. Fet an sort ki mo resi marse 2 zerdtan non-stop. Eksepte ki mo trouv par lord Allah, sa kouma pou ed mwa laba. Mo pa dir zot sa se Mina, sa se lantre Jamarat. Get ki longer li ete. Sa se zis lantre sa. Latant, bari dur se. Latant li lwin avek nou la. Sa se zis lantre la. Ki devan nou la? Nou trwa Jamarat. Kouma mo kone ki gran, ki tipti? Sa ki dan direksion pli pre ar Mina, li tipti. Sa ki an pli pre ar Makka, li. E mo redir zot, malgre ki pou ena ekritir par lord Allah pou fasilit zot. Sa se lemwa. Mo vini. Get kot sa mo'nn debout la. Kot sa mo'nn debout? Mo'nn met Makka dan mo gos, mo'nn met Mina dan mo drwat. Bismillah, Allahu Akbar. Mo avoy mo premie ros. Allahu Akbar. Mo avoy mo deziem ros. Allahu Akbar. Mo pe prese la? Mo vinn fer Hajj, mwa. Mo prese la, pa vedir ki mo avion pe al boner. Mo prese la, pa vedir ki mo pe retourn Moris pli boner la, hein? Mo bizin atann zot tou. Me kifer mo bizin prese? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mo fini avoy mo set ros. Mo bouze, mo al dan drwat, mo fer doua. Be mo fer doua la, zot bizin atann. Mo kontign fer doua, mwa. Ah, ou pe bizin ale, ale, mo trase, mo retourne, mwa. Mwa pe dir zot rebel avek bannla, mwa. Me selman konpran mwa, bannla pou revini Hajj, inshallah, zot. Mwa, mo Hajj la. Mo pa kapav dir ou kouma mo pou gagn sa sans la. Be les mo kontign fer mo doua. Le 8, mo'nn res latant, le 10, mo'nn pas latant, le 11, mo'nn res latant, mo'nn gagn lide kot latant la ete, mo pou trase. Les mo kontign fer mo doua. Zot konpran kouma ete la, kouma mo redir zot, se pa zot vinn egois, ni zot vinn rebel, me sorry, mo priorite se mo Hajj avan tou. Parski se sa Hajj la ki pou konplet mo bann pilie de Lislam. Mo fini fer mo doua. Kot mo pe debout enn fwa la? Dan so drwat. Mo pa pou kapav met li deryer Jamarat, pa pou trouv li enn fwa la. Mo'nn bouz li enn tigit isi, zis pou nou trouv li. Sinon, nou ti bizin pe debout kot sa la. Alor, yer, kouma nou kone dan drwat, se kan nou get direksion Qibla. Allahu Akbar. Pena bismillah enn fwa la, parski mo'nn fini koumanse laba, wi, non? Mo premie ros. Allahu Akbar. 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 Kouma mo fini mo setiem. Kot sa mo'nn vini, mo'nn fer doua enn fwa la? Dan kote gos. Nou aret la mem. Si zame mo pa res li debout kot bizin, ki li swa pou bate oubien pou doua, li pena problem. Si zame, bazan lor lafoul, mo'nn bizin bat par isi, avek lafoul, li pou mo'nn al fer doua lot kote, li pa enn problem. Le main ladan, se ki mo bizin bat Jamarat la dan sa fason la, e apre premie ek deziem, mo bizin fer doua. Inn ariv laba, vreman, mo dir, mo'nn bliye kot sa ti dir debout. Pa enn problem sa. Me fer doua la selman. Mo de premie termine, mo al lor mo trwaziem. Pare, Allahu Akbar, mo bat mo premie. Allahu Akbar, deziem. Allahu Akbar, trwaziem. Allahu Akbar, katriem. Allahu Akbar, sinkiem. Allahu Akbar, siziem. Allahu Akbar, setiem. Kouma set fini? Kisannla pa'nn konpran? Remet li devan zot. Nou pas li rapidman aster. Zwe li vit dan zot latet parey. Aret an plas. Ki nou'nn fini la? De premie? De premie ki nou fer? Set, set, answit doua. Trwaziem, mo vinn dan so gos. Set parey, me selman, konbien zour nou ena pou fer sa aksion la? Ki ler nou fer sa aksion la? Kot sa nou ete la? Fini? La nou pran zis bann asezonnman aster. Tann mo kestion aster. Sa trwa ki zot pe trouve la, la, se trwa Jamarat. Nou ena kat la, nou ena trwa Jamarat. Lakel ki pa Jamarat dan sa kat la? Lakel ki pa Jamarat dan sa kat la? Ayo, zame nou'nn ale. Pa neseser ale pou konn sa la. Ena enn ki pa Jamarat ladan. Al eseye, sa ki donn bonn repons, inshallah, li pou al Hajj. Dir. Sa ki ti pti la. Sa ki ti pti la. Ok? Vedir ke zot pe get devan zot, apartir de ladrwat, li tom deziem, apartir de lagos, li tom trwaziem. Sa pa Jamarat, sa. Ok? Tann mo deziem kestion aster. Bazan lor sa foto la aster, kan zot inn fini kone ki ena enn kouvertir ki pa Jamarat, mo deziem kestion se, lakel ki tipti, lakel ki gran dan sa bann Jamarat la? Omilie, se omilie. Lakel ki tipti, lakel ki gran? An dot mo, lakel direksion ki mo al Makka, lakel direksion ki mo al Mina? Pa bliye, mo pe poz kestion, pa lakoz zot oblize kone. Se enn de bann fason ki enn dimoun aprann, se kan poz li enn kestion kan li pa'nn kone, kan li'nn konn larepons, sa repons la pli res dan so latet kan li pa'nn kone, ki si li ti kone. Dan gos Makka. Rezis dan drwat Makka kom repons aster. Personn pa kapav dir mwa omilie. Dan gos Makka, dan ou gos, dan mo gos, dan zot gos. Konbien pa dakor ar sa? E nou minorite. Tann bien, nou minorite. Parski mwa osi mo pa dakor. Pa fer nanye zot. Sa separasion la, li vinn ant mwayin ek gran Jamarat. Non, nou'nn seye, la pena problem sa, hein. Sa separasion la, li vinn ant mwayin ek gran. Ok. Si kouma zot inn konpran sa par lord Allah, retravay li dan zot latet. Vedir, tipti kote aster? Dan gos. Si li tipti dan gos, Mina kote? Gran kote? Apre sa separasion la, donk Makka kote? Li sinp, zot fini konpran kouma li ete par lord Allah aster? Sa se trwa Jamarat. Nou kontigne. Sorry. Ayla. Vedir la kot dimoun debout la. Alor, yer, get tou le trwa devan nou, kouma li, tousala se semin la, hein. Kan dimoun marse vinn lor la, pa pase tousala, zot pa pou trouv li kantite difisil la laba, inshallah. Sa se semin kan fini ta bate, retourn Mina. Ayla. Sa se dernie. Kot bann dibout, bann tir sa la. Lakaz, parski mo dir, "Hello Google, mwa." Vre, mo dir, "Hello Google, mwa." Dimoun la kot inn tir sa, sa enn lot kestion. Vedir, zot fini konpran laparol Allah. Sa separasion la, li separ mwayin avek gran. Donk, sa ki pli pre avek nou la, lakel la? Donk, kot sa mo pe debout, dan Mina, dan Makka? Dan Makka, e mo pe fer fas avek Mina. Nou al lor la aster. Tou le trwa Jamarat nou bat apre zawal. Ok? Ankor 5 minit, inshallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi hadith Jabir radiyallahu anhu, li presiz li ki nou tou le trwa Jamarat nou bat apre zawal. Si inn arive apre zawal, inn ariv ziska ler Magrib, ou pa'nn resi, kone mem dan lanwit nou kapav bate. E sa li pli fasil pou ena mwins lafoul. Sa trwa Jamarat la, tou le trwa nou kapav bat li mem dan la, li kont parey, e sa li pli fasil pou ena mwins dimoun. Ok? Sa se so ler. Vedir zot fini konpran li la. Apre zawal ziska kan? Premie ler se Magrib, sinon li permisib nou bat ziska landime Fajr, pou tou le trwa zour. Sa bann pwin ki zot bizin pran enn tigit plis, si zame ena ki dekalaz, eski mo kapav zwenn mo bann zour, mo bat enn sel kout? Pou enn dimoun ki pa pou kapav deplase, ale vini, kouraz ki ena se pou enn sel zour, wi, li permet li bat lor enn sel, li bat enn sel kout pou li de zour oubien trwa zour. Li permet li bouz pou enn sel fwa, li bat pou li de zour oubien trwa zour, pou so Jamarat. Deziem kiksoz ki li bon par lord Allah zot kone, se le 12. Si zame enn kikenn, mo dir zot, zot bizin kone kom konesans, parski inshallah nou, nou pou reste ziska le 13 nou. Pena sorti de la, nou, nou pou reste ziska le 13. Pou enn kikenn ki pou kit Mina le 12, li bizin fini bat Jamarat e kit Mina avan azan Magrib le 13. Sa azan Magrib ki pou done taler la, la se pou lindi sa. Azordi le 12, mo dan Mina, mo bizin kit Mina la mwa. Avan sa azan Magrib la done taler, mo bizin fini bat mo jamarat e mo bizin fini kit Mina. Si azan Magrib done, mo ankor dan latant, mo pe asize, mo pe koze, mo pou bizin res ansam le 13. E parmi bann kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion, le 13, lontan, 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 kouma mo dir zot lontan la, letan bann koumansman, li koumans par pa res le 13. Vedir Morisien aret res le 13, li. Le 12, li fini fer Hajj, tou inn kler isi, tou pese inn fini, retourn kouma enn ti baba, li pe retourne, li. Kan mo dir li retourn kouma enn ti baba la, pa lakoz pese la, lakoz li vinn san konpran. Li ale mem la, li. Alalong, ou trouv Morisien koumans bouze depi le 12. Pa le 12 tanto, le 12 lanwit la. Vedir kouma azan Magrib done le 12, apre sa ou trouv li ale. Pa drol ou trouv zot koumans ale depi le 11 mem alor. Kifer mo fini dir ou sa, pa les sa bann kiksoz la deranz ou. Ou kone, le 13, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn reste. Si mwa ki pe dir mo swiv li, e mwa mo trouv ki sa aksion la fer zis dan Hajj. Si dan Hajj mo pa'nn fer sa aksion la, kan mo fer li, kan mo retourn Moris? Kan eski mo pou kapav res le 13 dan Mina? Fode dan zour de Hajj. Be sitiasion la inn paret devan mwa, mo pa'nn reste. Ki zour ki mo pou kapav reste aster? Zame. Be si la mo pa montre, ya Rasoulallah, mo pou swiv ou, mo fer parey. Kan mo pou gagn sa lokazion la? Pa pran res le 13 kom enn kiksoz, mo dire, non. Le 13, li form parti dan mo Hajj. Ou vinn dir mwa li sunna, li mousa, le 13, li form parti dan mo Hajj, mo pou reste. Answit, pa gard roza, sa nou ti pas li de fwa. E dernie kiksoz ki nou aprann, se kwa? Se ki ena enn tawaf pou fer avan nou kit Makka. Vedir nou bann zour de Hajj inn termine. Res pou nou signe aster pou nou ale. Bann zour ki nou pou reste dan Aziziya, avan nou kite pou nou retourn Moris, ena enn dernie tawaf, samem ki apel tawaful wada. Sa tawaf la, ena zis tawaf avek de rakat a Maqam Ibrahim. Pena Safa, Marwa. Donk, mo pou fer li avek mo linz normal. Vedir, si mo'nn kone mo pe kit tel ler, mo fini fer, mo pran mo prekosion, 10 er tan, 12 er tan avan, mo fini fer li. Pwin a fer resortir ladan, se kwa? Se ki boukou dimoun panse kan li fini fer sa tawaf la, li pa gagn drwa fer namaz ankor dan sa. Fini, li bizin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini fer tawaful wada dan dernie parti lanwit e li finn fer Fajar kom imam le 14 Zulhijja. Li fini fer tawaf la, li, hein, li ti fer sa dan lanwit. Ariv ler Fajar, kisannla ki debout imam? Limem debout imam, apre Fajar ki li kit Makka, li ale. A fer resortir, se samem so dernie namaz ki li fer dan Makka. Se samem so dernie namaz ki li fer dan Makka. Apre sa, li retourn Madina e li kit dunya. Donk, malgre li fini fer tawaful wada, li fer namaz ankor, wi, non? Tansion demin ou fini fer tawaf, azan done. Non, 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 pa gagn drwa fer, fer ou namaz ou ale. E parfwa ou trouv ena dimoun par lignorans, par lignorans, zot sorti par ledo. Swadizan pa pou donn Kaaba ledo, kan pe sorti, lakoz nou dernie sorti sa, Ibn Abbas radiyallahu anhu finn deteste sa aksion la, e li finn dir se bann Zwif ki fer sa. Donn ledo enn kiksoz, se pa mank di respe. Se pa mank di respe. Kouma ou kone? Be kouma khatib donn ledo kan li fer khoutba? Kouma khatib donn ledo kan li fer khoutba? Si sa ti enn mank de respe, ti pou dir li debout parey kouma enn imam ou koze, nou get ou ledo. Donk, de la nou trouve, se parmi bann aksion ki pena nanye a fer avek din. Swalat, tawaf. Sa se bann plas ki rekomande pou ena wozou. Dan Haram, ena bann plas ki ena fer wozou, si zame ou wozou li kase. Bandaz lor ihram pou enn misie, dayer laba zot repoz kestion la avek bann frer ki pou avek zot, lefe ki li met bandaz, li pou fer form so lekor, wi, li pou bizin pey dam si li fer sa aksion la. Li pou bizin peye. Kone kan dir nou koutir, se pa koutir la difil, se koutir ki pran form nou lekor. Sa sang ki ou mete la, pena koutir ladan? Dan ou savat ki ou mete, pena koutir ladan? Se pa sa ki pe target kan dir ou koutir. Se koutir ki pran form ou lekor. Sa ki dir ou pa mete. Answit, pou enn misie, met mas, kelkeswa larezon, lapousier oubien kwa, ou pa pou gagn drwa, parski kouver figir ou pa gagn drwa. Mem kan ou pou dormi dan Mina, pa ou zet sa, abe non, lalimier, ou bizin dormi pa, gete sipa oubien dan drwat oubien dan gos. Answit, servi bann lakrem pou bann misie, Vaseline oubien Nivea, apre avwar ki ou'nn rant dan leta ihram, kan ena parfin ladan, ou pa pou kapav fer li, ser frer, ser, bliye tou. Get zis sa ki ena dan ou latet. Pa koze personn. Pa get dan ou liv, get zis sa ki par lord Allah ou'nn konpran. Makka, Mina, Muzdalifa, Arafat. Sa se bann plas ki mo fer Hajj. Makka, se kan mo'nn fer Oumra, kan an antran. Mina, nou le 8. Mo ena Zohar, Asar, Magrib, Esha, Fajar. Sak namaz kat rakat vinn de rakat, e pena okenn sunna exsepte de avan Fajar ek Witar. Bann leres moman, mo fer doua, mo fer tasbih, mo lir lektir, mo fer lektir Koran. Mo fini Mina, mo al Arafat. Arafat se le 9. Arafat koumanse apre zawal. Namaz ki mo ena laba se Zohar, Asar, enn iqama, sorry, enn azan, de iqama, de de rakat sakenn, termine, mo fer doua ziska Magrib. Li permisib pou enn dimoun, si dan ninport sitiasion irzan, li rant dan lanwit dan Arafat, exsepte ki so Hajj konte. Apre Arafat, mo al Muzdalifa, apre Magrib. Muzdalifa se Magrib, Esha e Fajar pou enn dimoun ki pa'nn bouz boner. Magrib trwa rakat, Esha de rakat, enn azan, de iqama, answit mo dormi. Landime Fajar, mo kone ki mo ena pou al Mina pou bat Jamarat, answit mo al Makka pou fer tawaf e Safa Marwa, mo ena pou raz latet, et cetera. Kanta kourbani fer dan Mina, mo retourn Mina pou mo bat le trwa Jamarat, mo kone tou le trwa, se tipti, mwayin, gran, set ros, parey kouma yer mo ti bat gran, me selman diferans ki ena, lor de premie mo fer doua. Le 13 mo fini, mo retourn Makka. Makka, dernie ibadat ki mo ena, se ki mo fer tawaf. Enn fwa ki mo tawaf fini, exsepte ki mo Hajj finn termine. Kouma mo redir zot, si zame zot kestion vini, zot retourn lor bann frer ki pou avek zot. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.